ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, nagrigat ti biyag anya, Kapitan. Ay, wan nga rod maray. Ngumingi na matendag iti gagatangan. Awan pa'y maigatangan iti paypay. Agure ka. Ay, inruar mo day ta sagsasangaribo iti bulsam. Natapagpaypay na. Ay. Paypayan ka, Kapitan. Kaya't mau. Sige. Diyak pa'y napadasan tinapaypayan iti takwar. Anya ti makunam, Kapitan. Mayat ka di mo lang ti mapaypayan iti kwarta. Agure ka. Uy, dalam lamiis ngem aircon na. Naktangan akon amang paypaypayken ka, Kapitan. Malaibati kon dito'y rabaw ti lamisaan da ito'y kwarta. Tasikan ti agpaypay. Maray. Talaga nga ibatim ti kwarta? Kawan, kwarta mon, Kapitan. Imbag lang nga adda pagpaypay mo, numapudotan ka. Nagswerte akon amaikan iti kwarta. Ta pagpaypay ko pay. Anya nga ito yan. Intend mo, kundi pare intend di kwarta. Ay katuan kasta unay tisem na. No kasta, mabalintalatan nga aramidin ti kay kata. Wen, agayab kan kadagiti mayat nga agsugal. Tagsusugal tayaw. Masapul pa ay nga agayab. Kit nagaduda nga gururay. Ay kat bayadan tapay mo't ani, Kapitan. Tapno awan to ti agunget-unget ken mangiparay. Ay, kung namit lang nung nataknang opisyal, mabayadan mo gayab. Anday, nakita ka ba't niya ang kalijay ruwar nga bilbilang iti kwarta? Ay, jay honorarium na siguro ti bilbilangan na. Di na ngamin kayat amaksayan iti uray 5. Honorarium na nga taday, jay. Kat no nagadumot sagsasangaribaw. Sagsasangaribo? Kunam? Unantay, nagadaw. Ayan ni Uncle Mau. At dabay lang iti ruwaraw. Kita ngamin na antay. Nakadumog nga bilbilang. Ay, ayabakman. Inteng! Umunag kan Kaslawan nang nagnantay. Agbilbilang matlata. Kasano aya ka ado ti bilbilangan na. Ta saan nakpayan adengdenggan ang mga ayabken kwa na. Inteng, apay aya nga itakalaeng nga umunag. Adda nga rod inasikasok iti barangay hall. Kat no nagbayag ka ijarwar ang nagbilbilang, ay no anya lakit di adya binilbilang mo. Ekwa, binilang ko ti ramay ko. Ramay mo? Wano kwarta ti binilang mo? Ramay ko. Kat no ko na ni kwarog a kwarta ka no dya binilang mo. Pangalak nga iti kwarta. Sagsasangaribo ka no. Patpatsem ni kwarog. Amuna ayaday ta, kita iti kwarta. Uray ordinaryo a papel, ibaga na a kwarta. Mapanak man, ijay tersena ni Mari Kwanang. Ingkan makiistorya ka uray agmalmalem ijay. Apay, sa dino ti papanandagi tatatao amagmag na, Mare. Di tabalay da kabadong ken Mari Tuyang. Nagadudan? Apay, anya ti adda di taaya? Adda mangibagbaga a birthday ni Mari Tuyang. Nga madamot mangibagbaga a birthday ni kabadong. Silsilibraran da ay ati birthday da. Apay ngay asaan data nga inimbitaran. Kunak ano inimbitaran na ka ni Mari Tuyang? Di na kamot inimbitaran? Damagak tuman ka ni Mari Tuyang no may gumatag. Kita Mari. Saan met at taga barangay kabildatan dagita mapandita balayda? Inawis na dagiti taga sabali a barangay. Ngam data ako Mari na di na pa'y inawis. Wen nga rod Apay ngay akas tamutan ni Mari Tuyang. Kaslasaan na tamat ako Maray.
Nay, apay atuman atanaw ka dita, kwaraw. Una, tanagado ti tao dito'y balayaw. Kit umay ka dito na. Ha? Apay aya? Anya ti adda dito'y balayo aya? Ay, kit umunag ka, tap numaamuam. Urayan nak ni Uncle Kao. Adda pang ibaunan na kanya. Bayam day tang uncle mo, umay ka kiday. Mabitak lang dito'y balayo Wait, mabit ka lang. Apay, saan ka amas daaw, inteng? Apay ko maamas daawak. Nagadaw ti tao di tabalay da marito yang kan paribadong. Kat bayam apay dakes aya. Kat ingkamot kitaan ano apay. Ay, ag-birthday siguro. Kat, saan ka nga rod amapan maki-birthday? Mabainak. Ay, amumot managbabainak. Ay, apay nga taaya nga agpaysaw, nga ado ti tao di tabalay da. Anya ti makunam ko araw. Mayat mo't lang. Ha? Mayat gayam ti makisugal tata ba daw? Kay, nangabak ka, saan ka day? Wala raw. Addan kwartak apag chicks kao. Isungag subli kan tumanan na makisugal. Mabaling agsubliak to manay. Ay, kito na. Uray pa agsubli-subli ka, mabalin lata. Ang kasanungay numamuan ni Uncle Kao, makisugsugala. Di mo ngamin ibagbaga. Sa bagay. Di ka lata nagtagtagaray. Tasyak, yak mo agtagtagaray. Wain tata ba daw? Day tatinaskan nga ramidon ta. Inton bigat, umay kan tumanay. Ta sigurado, ang mga abak kan tumanay. Anya ti makunam maray. Ta umay gumatgatang itilakom dagiti tattao ngam umay di tabalay. Ay nagmayat maray. Nagado ti naglakwak itangal daw. Ibabaon ko ngamin ida nga umay da gumatang dito'y tersinam. Anya ayat ti araramiden dagita at tao di tabalayaw. Agsusugal da. Ha? Ay sus, agsusugal da Wan maray, ang di mo ibagbagay ti sabali Kasano numaamuan da ito ni Kapitan? Sapay kaguran ni Kapitan ti sugal dito barangay. Oho, nagkunamot kan kaakaguran na. Ibaw bawal na ti anyaman a klase ti sugal. Idi aday ta, ngam saan itan. Kasano asaan na nga ibawal ita, maray? Di mo ibagbagay ti sabali maray. Binayada ko ni Kapitan. Ha? Anya? Binayadam ni Kapitan? Wan maray, sagsasangaribo timbayad ko kenkwana. Ipakpakita mo't dagita sa nga pulo aramay mo, sa mo pa'y binaliktad. Kasta kadakil timbayad ko kinni Kapitan. Ay nagdakilaon. Una, iso nga aguli magkalatan maray. Tapi nalubusan ni Kapitan ti sugal dito barangay Kabildatan. Ay, jak amo day ta Nagpabayad kayam ni Kapitan. 4, 5, 6, 7, 8. Warog! Day, anyo day tabilbilangam. Ay, jak amo nga da kagayam di tantay. Kwartan samot day tabilbilangam. Saan tay? Dayamat kwarta. Kasla nang kupay nga imbagam nga ado ti kwarta. Ay, awan yung bagbaga kakastantay. Ne. Ado man ang timapan atao di tabalay damari tuyan. Ay, mayat timapan di tantay. Tapay mag. Basta, nagmayat, nagragsa. Paray, Apay paray. anya di madamdamag kaw. Nga anya. Agpaspasugal ka kanumot iji balayaw. Kwartang paray. Ay, manuday tayo. Ay, kat bilangam ang amay. Ay na. 5,000? Agreklamo ka pa ilaing. Paray, apay, puno nga agpaspasugal kayo? Nayo na ko. Agulimag ka. Ay, na. Ninayo na mo na. Ito na. Agulimag ka. Hawanin ti mangag ko asaw ma. Sige, aguli makakop. Agawid kan paray. Agawid ak mo tayo.
Wan maray, agsusugal da dita balay da marito yang ken kabadong. Anya, saan ka di abawal dito barangay ti agsugal? Saan ka nun abawal ita? Saan nun abawal? Isu ka no ti imbaga ni Kapitan. Na, mapan kumanmet nga rod padasan. Ay, mapan ka Barang mga baka. Ay, no mga bakak, umay kumutlang igatang dito'y tersenam. Ay, katwan Ay, mayat day tangarami daw. Ay. Hey, nanayunan man ti kwartak. Ayos. Bilbilang ka man ni ti kwarta, Mangkay. Ay, shh. Di mo ibagbaga ka ni Antay. Tapno saan dumawat. Abay ko mga ibagak. Amumutan ni Antay. Naglaing dumawat iti kwarta dayjay. Unang kail, amaw. Sekreto tala nga adot ti kwartak Unang kail, jak ibagbagay ti sa balay. Kita man maray, nangabak ka. Adamit gayam suwerteg iti sugal. Isu nga agsublikan tumanun intun bigat. Ay win sapsapaak alepasan dagiti trabaho ijabalay. Tapno masapaak nga umay. Ay, apay nasken aya nga ibagam kin ni Kapitan makisugsugal ka. Apay ko mga ibagak ngay. Ang di mo ibagbagakon kwa na maray. Wun maray, sikreto taday ta. Mayat gayam ti adda sugalan da dito'y barangay, maray. Ketuan. Kita umanta na nga baka. Wun. Iso nga agsubli akto manen inton bigat. Ay, kagumatang ka nga ruden Ay wun amare. Mabit lang Tairuwar ko na ito lista kadagiti nasken agatangag. Basit sa laang mat day tayin listam. Nainayunam ata adumat ti kwartam. Ay, apay. Papanambanang. Ay kat iti ayan dagiti kukumarik Na, agmalmalam ka ijay Ado nga rod ti pag-iistoryaan, may. Ay, naguri ka. Anya day ta nakasupot nga igemaw. Ay kwa, inutang ko da ito'y iti tersena ni Marikwanag. Imutang ka manin? Ay katun awan nga rod kwartak. Di nakmat ikan. Ay, kanya nga iti maitad kukin ka. Iso nga rod nga imutang akon. Ikagluto. Inton bigat, rumarak manan, masapak arumar. Iso masapak kamot nga agreeng, tapno masapak mo't amalpas kadagiti trabahok dito'y balay. Amum ka din, no sa dino ti papanandian tim abanang, kwaraw. Saan ang kail? Kan uresi ka. No kasapulan, kan birukan ka, awan ka. Apay, papanamit. Dak lang mo titi paradaan, may. Awan ka ijay. Umay ka birukan. Ay, mapanak agar-aram ang kail. Agar-aram ka dyan. Ay, ibagam, tapno saan ka biruk-birukan. Uray ni Antim, kat biruk-birukan. Ay na, marituyang. Nagaduman ang dagiti makisugal dita balayaw. Kaya't nasawan. Adumo ti umay gumatang dito'y tersina, maray. Ibaon mo ida dito'y tersina, kwan. Kaun magkastater aramido. Ngam adala ang amakkaw, maray. Kasano no maamuan ni Kapitan, nga oray ni Maribanang kat mapanmutan nga agsugal dita balayaw. Maamuan na ano ibagam. Ay, ijak ibagbaga, maray. Uray ni Kwarog, mapanmut makisugsugal. Agsangsangudan to, bay kini anti nang agsugal. Kano ko namot binayadan yun ni Kapitan? Katwan, saan laang agtagtagari ni Kapitan? Ngam ado ti kwarta na day jay. Insamot kwarog di makisugsugal ijayan da pari ba daw? Ay, iso siguro Kapitan. Kasango na pa'y ni Banang. Ay, kasta aya, Kapitan. Ay,
Nasursuron ni Banang ti agsugal Katbay amon Imbagla aliw-liwa na mahut. Matitika nakakit nasurunan ti agsugal. Mga abak da nga may, Kapitan. Ah. Kan maysa, impalubos mo matanday tasugalan. Anya? Ay na, saan kan nga agindi di amaw, Kapitan. Ta imbaga amin ni Marito yang kanyak no mano adaras da ka nga inikan iti kwarta. Namuam day ta. Ay, naigalis lang ti dila ni Marito yang. Ay, inakaya banda kwarog kan Banang. Ay, saan mo matan nga ipasardang deta sugalan, Kapitan? Ta imbagla aman na yunan mo ti paglakwak dito tersinak. Ay, saan? Iparit ko. Binayadan da ka langarodan, iparit mo pa ilaan. Aray! Di naklapdan. Ta umay ko ay banda kwarog kan Banang. Umay mo ayaban kat madabada pa ilang ang makisugsugal. Ay! Nasken ama isardeng daytoy asugalan, paray. Ay, di ka man nagsaoy ti kasta, paray. Kat binayadan ka mo, tay. Manungay, jimbay bayad may, kanituyan ka. Amangan mo, no kaya't mo pa anayunan may, paray. Ay, saan? Isublik amin, dagitin interview kanyak. Ibaglakit din ta, jak pa'y kiniskis sayan apulos. Sa anak mo't nga umay agpalastaw, Kapitan. Talaga lang awan ti maigatang ko iti pay-pay. Ay, di mo man ipay-papay-pay kanyak dayta kwartam. Didak maala iti kwarta-kwarta dita. Anya kamutin, Kapitan. Awatem ka din dayto itagkukan ka. Ay, saan mabalin ko naknay? Irugi man ang ti agsugal. Ta siya kun amis mo ti agayab iti pulis amang tiliw kada kayaw. Agunget kamutin, Kapitan. Talaga nga agungetak. No imbagak bawal. Bawal! Kasta Kapitan. Nasken lang atak deram ti saom kasi kaket ngarod ti Kapitan. Ala sige! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.